Hello, adi na liwat an iyo inay nga sangkay, Inay Ami. Temprano pa kita hini dinhi magmata. Pasado pa la ini dinhi alas 3 han maagahon, Sabado nga adlaw. Nagtemprano talaga ak hin, mga inay, han ak pagmata dinhi kay an kadadamo na la han akon hugasan. Nga baga-baga kami hin nagpatron, baga-baga kami hin may-ada party-party. Pero balitaw, mga inay, dara nga waray kami awas han maghapon han Biyernes nga adlaw, an amon hugasan inatambak. Waray man ak makapag-prepare, waray man ak makapagsalod hin tubig before han Friday. Kay an ak la na-prepare nga tubig an para ha amon pang-adlaw-adlaw nga panggamit dida ha CR. Kaya an amon hugasan is tambak. Ak na gad ngani in iginsinugo hit ak mga anak, pero kay mga kalalakin-an man, maaram man kita hit mga kalalakin-an, mahugas la it hira kon nakita nga diri tambak. Pero kon may-ada na dida kinikita nga kardero, karaha, kadadamo hin baso is, ay nako, makuri na la maghinakan. So, an pinurot, waray iba kundi an nanay la gihap, di ba? An makaka-relate la hin an mga nanay nga may-ada medyo mga budlot nga mga anak. An ak na la hit dida gin-ideya, mga inay, kay as in talaga kadadamo hito nga mga hugasan is gin-una ko hugasan an mga kutsara, mga baso, ngan mga luwag kay kon pagdudrunganon ko, malangan kay masuot ini nga amon lababo. Guti la kasi ini nga amon lababo, haligot la ba. Ngan habubo, masakit ha hawak. Bangin kamo hipausa kon kay ano nga habubo ini nga amon lababo, as in talaga naduko ak hin. Amo na talaga it hiya han amon pagpalita. An kataas, pero an hitsura, diri sugad hiton. Ako na hiton an nagpa-tiles, kami na hiton an nagpa-tiles. Pero an kataas, amo na iton. Asya ngani it ak na pagpaplanuhan kon nakakasweldo la ak hin dinhi hin maupay, hin nga pagtaga-Facebook, unta, maluoy an Diyos, kaluoyan, ak it hiya igpapa-repair hin standard height hit lababo. Pero kay di pa man kita sugad nga as in regular nga nasahod dinhi kan Boss Meta, agwanta la anay. So, tapos na ak dida maghugas han baso, kutsara, tinidor, tugsok, luwag. Ako naman iginsunod an mga pinggan hugasan. Mga pinggan, makaong, yahong, amo iton it akon tiktik. Maupay na ngani dinhi kay medyo makusog-kusog na an tubig. Daglit na ak nakakapagbanlaw. Nagtitikang na padama it pagsakit dida han ak hawak, pag dinuko, dara siguro hin nga tikaidara na kita. Pero syempre, pag nasakit, an ak la ginbubuhat, nalingkod ak, ginpapahuwayan ko la anay. Konting engagement naman dinhi ha Facebook. Ngan samtang nanuhugas ak dida, mga inay, gindungan ko it pagtirok hin tubig ha CR kay para may-ada kami pangkonsumo han saka adlaw. So, mga inay, katapos ko han baso, kutsara, tinidor, ngan luwag, adi naman, katapos ko liwat han pinggan, makaong, platito, sawsawan, adi naman kita han mga lutoan. Ayaw naman kamo hipausa nga maitom it pugtot hit amon karaha, kay baa daw. Damo na hit an gin-agian, magkadurodulain nga klase hin kalayo, kalayo ha pugon, kalayo ha kusinilya, kalayo ha kahoy, ha abuhan, kalayo ha sulin. Balitaw sugad hit it an mga tuonan kay han nakadto pa kami ha kampo, may-ada kami abuhan, may-ada kami pugon, may-ada kami kusinilya. So, medyo nakakatipid pa kami hadto didto han sulin. Yana, aduy, diri pwede didi magpugon, diri pwede didi mag-abuhan, diri pwede didi magkusinilya, kay bangin mag-ulyab. So, that's all for my video, mga inay. May-ada pa pinahabol nga kabo nga dipukit. Naghiram usa anay hiya. Thank you for watching. This is Inay Ami. If you like my video, please comment, like, and share, and follow. Thank you.